Mga bay karong adlaw kay wa man tay laing lingaw nangita tag kalingawan diri bay nakasum-o ka ning lugar og namaki naman hinuon diri. Namaki na hinuon mi diri bay. Isa ka simple nga panud-an sa probinsya bay nga kabalo ko nga daghan kayo ang gimingaw ani nga estilo sa panud-an bay. Kay sa panahon sa among kabataan sa una bay maghulat-hulat lang ka ug nay magbao sa basakan sa imong silingan bay. Sigurado pag uli nimo klaro gyud kay ang sudan. Mo nang karong adlaw bay nakatsambag yun ko nga nay nagbao nya daghang kayo baki bay. Mo nang nakisalin lang po ta diri ug panikop og baki bay. Daghan dagkuha pero daghan po na nakabuhi bay. Pero kaning higayon na bay natingala na sila kuya ngano nan may bungoton ni apil og panakop og baki diri tungod kay wa sila kaila sa kuha bay. Wala po ko kaila sa ilahan nagkinataw-anay mi diri bay nga wa mi nagkailhananay. Pero nakisabay lang ko sa trip nila kuya manang gipasalamatan ako. Tungod kay gipaapil ko nila og panakop og baki diri bay. Tungod kay gimingaw ta sa panahon sa atong kabataan nga bisan kasab-an kasi imong ginikanan sa una bay. Baliwala na sa mua basta makasunod-sunod lang mi sa naay magbao sa una bay. Aron makapanguha mig baki para na isud-an pagkahapon. Ingani kanindot ang kinabuhi gid sa probinsya bay. Ug diri sa probinsya bay dili man sa tanang parte pero halos sa probinsya bay 24 hours nga gaagas ang tubig bay. Nga walay bayad. Diri sa probinsya bay kung kugihan lang ka bisan ang sudan nga imong kaunon bay halos libre. Mao na ginaingon nga walay kugihan nga mapasmo, walay kugihan nga magutom. Labi na naa ka sa probinsya mga bay. At tila kay lupit-lupit nito panahon. Huwag kang mawawalan ng pag-asa. Kailanman ay di nag-iisa. Huwag kang sumuko, huwag kang makilumo. Ituloy mo ang laban.